Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Zaj uas kuv yuav piav tom ntej no ces nws kuj tau tshwm sim nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. Lub sij hawm lossis lub caij lub nyoog nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj ces nws kuj tau tshwm sim tej yam zoo li ntawd. Yog li no ces kuv ho muab piav ua ib nyuag zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuj tau muaj ob tug niam txiv, ob tug niam txiv no nkawd kuj muaj li ob tug los rau peb tug me nyuam lawm. Nkawd kuj yog ob tug niam txiv uas nkawd tseem hluas hluas, kuj tsis tau laus thiab, vim rau qhov hais tias peb Hmoob nyob rau toj siab ces muaj li 17 los mus rau 20 xyoo ntawd ces yus twb yuav poj niam lawm. Ces yog thaum twg yus muaj ob tug rau peb tug me nyuam ces yus kuj tsis tau laus pes tsawg thiab no na. Yog li nkawd ob tug niam txiv no ces kuj yog ob tug tub nyab hlob, tub hlob thiab nyab hlob. Nkawd kuj faib nkawd nyob nkawd muaj nkawd tsev. Yog li no ces muaj ib hnub ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, Au koj niam, hauj lwm ntau ntau thiab, ces cia koj nyob hauv tsev no es kuv mus ua teb, kuv mus muab qhov teb ntawm teb kheev tag los seb peb mam ua li cas no na. Peb mam yuav ua dab tsi ces peb mam li ua. Es koj nyob es koj ho zom tej me npua qhauv ho muab tej zaub npua no tsuav tseg es thiaj li tau pub npua ntxov. No ces tus leej niam kuj nyob hauv lub vaj lub tsev thiab tu rau ib tug me ab liab no na. Tu ib tug me ab liab ces yog li ntawd tus leej niam thiaj li ua tsuag tsuag tej hauj lwm hauv tsev tag ces nws thiaj ua hmo tos tus leej txiv. Tsaus ntuj ces tus leej txiv kuj los lawm thiab no na. Ces hnub ntawd tsaus ntuj tus leej txiv los ces tus leej txiv los tsuag tsuag txog ntua puag tom lawv hais tias dawm toj ntxas. Txog tod ces kuj tsis tshua tau tsaus ntuj thiab no na, kuj tsis tshua tau tsaus ntuj thiab, tiam sis nws kuj yuav dub zuag los kuj tsis tau dub pes tsawg. Tus leej txiv los tsuag tsuag, kuj tsis tshua dub pes tsawg thiab mas. Tus leej txiv cia li los txog ntua tom ntej no ua cas pom kiag ib tug poj niam ua ntej no na. Pom kiag ib tug poj niam ua ntej, ib tug poj niam hnav los ib cev nyiaj uas zoo li thaum ub peb tej Hmoob laus lawv mus yuav txiv lossis ntawd lawv hnav ib cev nyiaj ntawd no, hnav ib cev nyiaj nrov ziag mus lawm no na. Tus leej txiv caum tsuag tsuag saib ua cas kuj tsis pom thiab, nws yuav ti yuav ti ces tus poj niam pem kuj dhia cauj zog lawm. Ces nws ho caum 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 tsis tau li, ces nws kuj caum caum yuav luag txog, ces ploj lawm, nws caum caum yuav luag txog nram zos no ces ab, ib nyuag ntu kev ncaj zos, ces tus poj niam ntawd txawm lem kiag rau, muaj ib txoj kev mus tod ces tus poj niam lem kiag rau txoj kev tod lawm no na. Ces nws thiaj li los txog ntua ntawd, nws thiaj li tsom kiag ntawd tid ces txoj kev du lug tsis muaj ib tug neeg dhau mus li. Vim rau qhov kuj tsis tshua tau tsaus ntuj them, lub sij hawm ntawd ces yog koj los txog ces nws kuj tsis tshua tau tsaus ntuj, koj kuj muaj ntsis pom thiab, pom kev zem zuag thiab no na. Hmoob tej kuj mus liaj mus teb los ces lawv kuj los muaj ntsis pom kev no mas. Yog li ntawd ces tus leej txiv thiaj los tsuag tsuag tsev, ces tus leej txiv kuj los txog tsev tus leej txiv kuj tsis qhia rau tus leej niam thiab. Ces kuj rau tau ib zaug rov tom qab no, rov tom qab no twb yog rau lub sij hawm uas cov nplej fab fab es tus leej txiv niaj hnub mus dob cov nplej los ces tsaus tsaus ntuj, ces tus leej txiv ho rov qab los ntsib ib zaug thiab no na. Tus leej txiv ho rov qab los txog ntawm qhov chaw ntawd ces nws kuj tsis tau tsaus ntuj pes tsawg, nws kuj tsis tshua dub pes tsawg thiab vim rau qhov tias lub sij hawm ntawd ces mus rau 7 moo los 6 moo txhais ntawd ces nws kuj tsis tshua tau tsaus ntuj. Yog koj los ces koj kuj pom kev, yog koj taws teeb los koj kuj taws tau lawm. Ces nws ab rov qab ntsib kiag tus poj niam, rov qab pom kiag tus poj niam ntawd ua nws ntej, hnav ib ce nyiaj thiab no na. Ces nws kuj xav hais tias, ab, tej zaum yog tib neeg lawv mus ua si, lawv tej hluas lawv mus ua si xwb, tej zaum lawv teem tau hluas nraug lawv tuaj mus ua si no na. Ces tus leej txiv kuj caum caum los txog tom no nws mus kiag txoj kev tid lawm thiab no na. Ces tus leej txiv los tus leej txiv qhia rau tus leej niam hais tias, koj niam, hauv peb lub zos no puas tseem muaj tej tus ntxhais hluas uas tham tau tej tus hluas nyob deb zos? Ua cas kuv los tsaus ntuj kuv pheej pom ib tug nyuam ntxhais hnav ib ce nyiaj yeej meem ua kuv ntej los rau tod, mus rau tim dawm tid mus txoj kev tod ne? Ces tus poj niam thiaj tias, yog yus ko ces Ntshe neeg laus tseem xav laib thiaj li hais li ko xwb os na. Vim rau qhov tias tus poj niam kuj tsis nco faj hais tias qhov no nws yuav yog dab los sis yog poj ntxoog los sis yog dab tsi no na. Tus poj niam kuj tsis nco faj li ntawd thiab ces tus poj niam, nkawd ob niam txiv kuj dag dag tawb tawb hais li tias tej zaum yog koj xav tham hluas nkauj es koj thiaj hais li xwb os. No ces nkawd tus txiv kuj tias tej no yog li ces puam chaj, hais li koj, koj tseem hais li rau kuv thiab ces puam chaj no na. Yog li ntawd ces tus leej txiv, hmo ntawd tus leej txiv los pw na. Tus leej txiv los pw ces cia li muaj ib tug hnav kiag ib ce nyiaj los kiag no na. Los kiag hu kiag hais tias, tus leej txiv hais tias tus leej txiv nyob ntawm tsev, ces hu kiag tus leej txiv, nej nyob tsev los no ces tus leej txiv kuj hais tias yog kawg mas, koj tuaj los no na. Ces tus leej txiv kuj nws ua npau suav li ntawd ces nws kuj cuag li nws tsis tau muaj ib tug hluas nkauj hlo li, kuj tsis tau muaj poj niam tej ntawd. Ces tus ntawd niaj hnub tuaj hais tias nrog nws mus ua si ua ub ua no no na. Ces txij thaum ntawd los ces tus leej txiv niaj hnub ua hmo ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd. Txawm nws pw me ntsis nruab hnub yav tav su los nws yeej ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd los tos nws mus ua si rau ub rau no no na. Yog thaum nws pw nruab hnub nws pw rau tav su ntawd ces nws niaj hnub ua npau suav li ntawd. Ces tus leej niam thiaj hais tias koj txiv, sawv yuav mus ua hauj lwm ub no ces nws sawv los ces nws npau npau taws vim rau qhov hais tias nws niaj hnub ua npau suav pom ib tug hluas nkauj li ntawd no los mas. Ces ua ua rov tom qab no, nws niaj hnub npau suav li ntawd lauj. Ces txawm muaj ib hmo nws ho npau suav hais tias tus hluas nkauj los tos nws mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob no na. Ces nws thiaj li hais rau tus leej niam ces tus leej niam kuj tsis hais li cas thiab tus leej niam kuj hais tias koj ces noj mov ntau es npau suav ntau xwb, noj mov tsam es npau suav lam xwb, noj mov tsau es npau suav ntau no na. Tus leej niam kuj hais li rau nws ces nws kuj hais tias ub tsis yog ho, kuv npau suav tiag tiag ho. Tus leej niam ces nws kuj yog ib tug niam tiam sis nws kuj tsis tshua ceev faj txog tej no thiab nws kuj tsis tshua nco txhawj txog hais tias tus leej txiv yuav mus raug tej tus dab zoo li no no na. Ces tus leej niam kuj tsis quav ntsej tus leej txiv ces kuj rov tom qab no ib nyuag ntu ntev zog. Ces tus leej txiv mob lauj, tus leej txiv mob mob mob, ib hnub dhau ib hnub tsis txawj zoo, yeej meem pw txaj kiag kiag xwb no na. Ces tus leej niam thiaj li hu tau tus leej pog tuaj hais tias, pog, xyov tej cas tub txiv pheej tsis zoo nyob kiag li, es koj mus nrog saib saib ua li cas no na. Tus leej pog thiaj li tuaj txog ntua ua cas tus leej pog zaum kiag ntawm qhov cub no no mas, tus leej pog thiab coj ib nyuag tus me nyuam yaus no na. Tus leej pog kuj coj ib nyuag tus me nyuam yaus tuaj thiab tus leej pog kuj tuaj txog ntua ntawm qhov cub ces nkawd kuj cia li zaum ntawm qhov cub ntawd. Ces tus me nyuam cia li hais tias, pog, ua cas muaj ib tug me nyuam Hmoob txawv txawv nyob rau tid no. Ces tus leej txiv pw rau tim txaj qhua, ces tus me nyuam ntawd txawm pom ib tug zoo li poj ntxoog los tsis yog li ntawd zaum tim txaj qhua zov tus leej txiv no na. Ces tus leej pog hais tias, nyob rau qhov twg na? Nyob rau tid os pog. Vim rau qhov hais tias tus me nyuam ntawd ces nws dab nws qhua lawm, nws ho tsis yog lawv cov no kwv tij me nyuam thiab, vim rau qhov hais tias nws yog tus leej pog, tus ntxhais tus me nyuam thiab xwb. Nws los kuj tsis tau hle hniav dab tej ntawd thiab ces nws thiaj li pom tus poj ntxoog ntawd no na. Nws pom nws thiaj saib, tus leej pog tias cas twb tsis pom dab tsi li sab. Tus leej pog thiaj li hais tias, luag tej laus niaj hnub hais tias muab nplooj tho qhov coj los saib no pom poj ntxoog pom dab no na. Tus leej pog thiaj li mus kiag tom tsev de tau ib daim nplooj los. Tus leej pog tuaj nraum qhov tsev sab nraud saib los, cas pom tib tug me nyuam poj ntxoog zaum kiag tim lub txaj qhua no na. Zaum kiag tim lub txaj qhua ces plhws mus plhws los nws tus tub no na. Ces thaum no tus leej pog mas ib ce xob tag plaub hau mas tsa tag. Tus leej pog thiaj paub ntshai hais tias zaum no ces hais tsis hais raug poj ntxoog lawm no na. Hais tsis hais los raug dab poj ntxoog ntag no ces tus leej pog thiaj li coj tsuag tsuag tus me nyuam ntawd khiav tsuag tsuag los tsev hais tias ub tsis tau li lawm. Tus leej pog thiaj li mus thov kiag ib tug txiv neeb tuaj. Thov kiag ib tug txiv neeb tuaj ces tus txiv neeb thiaj li tuaj ua tsuag tsuag me ntsis kev cai, ua tsuag tsuag me ntsis kev cai ces nws thiaj li rhaub kiag tau ib lauj kaub roj kub kub cig cig, Vim rau qhov hais tias cov txiv neeb ces lawv haus tau tej roj ntawd coj los tsuag no los mas, ho yog koj ib tug neeg meej xeeb pem xwv koj tsis txawj ua neeb li no ces koj haus tej roj ntawd mas yus qhov ncauj mas ntshe lawv tawv tag lawm. Tab sis yog ib tug txiv neeb ces lawv haus tej ntawd lawv tsuag los kuj tsis ua cas. Nws thiaj li hais tias, Ub, nej tus mob no mas sab dhau lawm na, raws li kuv saib mas lawv yeej tos ntsoov xwb ntag. Yog li no ces cia nej muab kiag ib lauj kaub roj thiab ua nim no ib co hmoov piam coj los rau kuv saib. No ces nws thiaj li muab kiag cov ib lauj kaub roj ces nws muab rhaub kiag rau lub qhov cub, vim rau qhov peb Hmoob ces nyob toj siab ces peb yeej muaj roj, roj npua thiab no na. Ces nws thiaj li muab cov roj rhaub kiag rau qhov cub kom npau npau tag kawg ces nws muab cov hmoov piam ua los ua mus kom kub kub them them no na. Ces nws thiaj li mus kiag nraum zoov, lauj kiag tau ib tes nqeeb los no. Nws lauj kiag tau ib tes nqeeb los ces nws sam tsuag tsuag ib sab, nim no, ib sam thaj, ib sam xyab rau pem thaj no los thiab rau pem xwm kab tej ntawd tag ces nws nqa kiag nws cov hmoov piam thiab lauj kaub roj mus kiag nraum zoov los na. Mus kiag nraum zoov ces nws npog tsuag tsuag nws tej qhov muag ntawd, nws muab nws txoj phuam neeb tej ntawd npog tsuag tsuag qhov muag ces nws co tswb neeb cuag tsi nraud los hauv tsev no na. Ces nws hlawv hmoov piam tej ua hauv lawv lub tsev hauv tej ntawd yam ub yam no ya tag ces dub nciab ces tus poj ntxoog ntshai heev lawm lauj. Tus poj ntxoog thiaj li ya kiag mus rau puag, nws thiaj li khiav tsis paub mus rau qhov twg lawm no. Ces txij thaum ntawd los ces tus leej txiv kuj zoo zuj zus zoo zuj zus rov los tom qab no no na. Tus leej txiv kuj zoo zuj zus, zoo zuj zus rov los tom qab no ces lawv thiaj li hu tus txiv neeb ntawd tuaj ua ib thaj neeb, muab ib nyuag tus npua me me coj los xauv tus leej txiv, tus leej txiv kuj zoo los rau tom qab no. Ces qhov ntawd tag rov mus tom qab no ces tus txiv neeb ntawd thiaj li mus nram teb no na. Nws thiaj li mus nram teb ua cas nws los ces thaum nws los tsev no na, lub hnub kuj ntseg ntsog xwb ces nws los txog nram kev ces nws hnov ib tug zoo li ib tug Hmoob los ib tug me nyuam kuj tsis tshua loj pes tsawg ntsa ntsa puag nram kwj ha tuaj no na. Ces nws thiaj li maj mam maj mam taug kev mus qhov ntawd rau nrad mus saib na, ub, ua cas nws mus txog saum no ua cas muaj tib tug poj ntxoog pw dav luam hauv lub kwj ha, nim no sab ceg mas tib sab kub hnyiab tag huv si no. Ces nws thiaj xav zoj, ub, qhov no mas ntshe yog thaum ntawd uas tus poj ntxoog es nws hlawv hmoov piam ntawd kub ntag no na. Yog li ces nws thiaj li maj mam maj mam rov qab los ces nws txij li thaum ntawd los ces nws cia li los tsev no na, nws cia li los tsev ces nws kuj tsis rov qab mus li lawm. Ces twb tau ntev zog rov tom qab no, vim rau qhov hais tias ib tug neeg yog yus paub ua neeb ces yus kuj muaj yus tej dab tej qhua thiab no na. Yus kuj muaj yus tej dab tej qhua thiab ces tej dab tej qhua kuj pov hwm rau yus, ces koj mus txog qhov twg los koj yeej tsis ntsib dab tsi. Lub sij hawm ntawd ces kuj yog lub sij hawm uas yuav luag noj peb caug mus rau 11 los 12 hlis ntuj ntawd lawm. Ces nws thiaj li mus saib cov kwv tij nyob rau puag tom zos Dej Txias los. Mus rau ntawm lawv lub zos mus rau tom zos Dej Txias ces nws kuj deb deb thiab nws kuj tsuas yog hav zoov tej ntawd no los mas. Thiab vim rau qhov hais tias tus txiv neeb lossis yog tus txiv hlob no nws kuj yog ib tug neeg nws txawj txawj ua khawv koob, txawj txawj hais zaj tshoob hais txiv xaiv tej ntawd na, txawj txawj tshuab qeej li. Ces nws los lauj, nws los txog tom hav zoov no lauj, tej khaub ces nrov nkuav rau pem ub rau pem no no. Ces muaj tej nyuag lub suab nyiam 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 puag tim hav khaub tuaj thiab los ces thaum no nws thiaj li nco ntshai hais tias yog poj ntxoog lossis yog dab tsi no na. Ces nws kuj tsis ntshai poj ntxoog kiag li tus txiv hlob no. Ces nws thiaj li hais kiag ib zaj txiv xaiv, cov uas txiv xaiv ib tug neeg xiam ces lawv li hais no na. Nws thiaj li hais kiag ib zaj txiv xaiv taug kev los cas nws los txog kev tom kev no ces ua cas tsis hnov ib lub suab dab tsi quaj me kab me noog mas ntsiag to mas nws hnov kiag ob lub suab quaj quaj mus rau puag pem dawm. Vim rau qhov tias luag tej laus niaj hnub hais tias yog hais txiv xaiv hais zaj tshoob koj tshuab qeej no ces poj ntxoog qhov no hais tau ib qho uas kho siab tshaj plaws no na. Ces poj ntxoog nws tauv tsis tau kua muag ces nws kuj quaj li ntawd thiab no na. Vim rau qhov hais tias thooj li peb Hmoob hais tau ib zaj paj huam lossis ib zaj lus ntsuas nws tau txom txom nyem ces koj hais li no ces poj ntxoog kuj tu tu siab ces poj ntxoog quaj quaj mus rau puag pem tej roob lawm. Txij thaum ntawd los ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv thiaj li tsis muaj tej yam zoo li no tshwm sim lawm. Tus txiv hlob thiab tus leej txiv nkawd ob niam txiv kuj ua lub neej los nyob rau yav puag tom ntej no. Thaum ntawd kuv kuj tsis paub xyov nyob rau xyoo puas tsawg lawm. Yog li no zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb thiab thov ua tsaug rau tus txiv ntxawm uas koj tseem muab koj zaj dab neeg puag thaum ub yog koj yawg Koob li dab neeg koj yawg Koob lawv tias muab piav rau kuv. Yog li no koj ho xav hais tias kom kuv muab piav ua ib nyuag zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog no ces kuv ho muab piav ua dog ua dig. Txawm ho tsis zoo li koj piav rau kuv lawm los thov ua tsaug rau koj uas koj tseem muab koj zaj dab neeg no qhia kom kuv muab piav rau peb sawv daws tau mloog, hais txog ntawm dab neeg poj ntxoog puag thaum ub yus pog yus yawg lawv tseem nyob rau lub neej toj siab lossis lawv tseem nyob rau lub neej ntuj qub qab thaum ub es peb Hmoob tsis tau vam meej li niaj hnub niam no. Yog li ces kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb, thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws, peb mam li sib ntsib rau lwm zaj lossis rau lwm zaus.